Azul, mselxir merra fell-awen tikkelt nniḍen ɣer uḥric wis sin n tsaɛet isallen. Ass-agi nextar i wakken ad d-nawi ameslay ɣef leqdic i txeddem temkarḍit Ikǧan di tɣiwant Ifra n lwilaya n Bgayet, i wakken dɣa ad d-nmeslay akk ɣef leqdic-agi d wayen i txeddem. Atni did-neɣ ass-agi di plateau n Dzayer News, Mass Yimuni Ɛezdin, azul fell-ak, netta d anemhal dɣa n temkarḍit-agi, azul fell-ak u tanemmirt s usam i tqebleḍ leɛraḍa-nneɣ. Azul a weltma-tneɣ, azul i ɣ-d-iswalen lamana, merci pour l'invitation. Am akken daɣen atni yid-neɣ wid yettikin di la chorale dɣa d-yettheggi Mass Yimuni Ɛezdin, dɣa attan yid-neɣ Ɛcuq Sandra, azul fell-am, tanemmirt imi tqebleḍ kemm leɛraḍa-nneɣ. Am akken daɣen i tella yid-neɣ Slimani Yasmin, azul fell-am, d Slamani Layla, azul fell-am ula d kemmini. Tanemmirt. Dɣa aseqsi-nneɣ kan amezwaru, i wakken wid aɣ-d-yettwalin ad issinen d acu n leqdic i d-tettheggi dɣa temkarḍit-agi Ikǧan n tɣiwant Ifra. Mass Mimuni, d acu n leqdic i d-tettheggi temkarḍit-agi? Tanemmirt a weltma-tneɣ, tanemmirt tameqqrant, tanemmirt ad d-iniɣ, tanemmirt akkit i wigad merra i ɣ-d-yesteqblen akka, l'accueil chaleureux dagi ɣur-wen di le studio Dzayer News, tanemmirt tameqqrant, tanemmirt i tnubga-agi-nwen. Ayen i d-icudden ɣer temkarḍit, donc nekkni d tamkarḍit n umeɣras Ḥebḥub Aɛrab, i d-izgan di temnaḍt n Ikǧan, taɣiwant n Tifra, d lɛerc n At Menṣur, donc la daïra n Sidi Ɛic, akka, d lwilaya n Bgayet. Wagi, c'est pour, akkagi, citer le côté géographique, voilà. Ayen i d-icudden ɣer leqdic zdaxel, nekkni nesɛa l'adhésion, donc nxeddem akka tikarḍiwin n l'adhésion, tikarḍiwin n uttekki. Aql-aɣ nelḥeq tura ɣer wuṭṭun 240, donc 240 adhérents et adhérentes au sein de la bibliothèque, inscrits bien sûr sur le registre. Nekkni neṭṭafar la municipalité, donc neṭṭafar la commune, l'APC de Tifra. Voilà, leqdic-nneɣ yebḍa ɣef tlata yeḥricen. Donc nesɛa un volet littéraire, aḥric akkagi n tsekla. Nesɛa daɣen un volet pédagogique, ayen i d-icudden ɣer usɣaray d discussion, s wid nuɣal akkit ɣer ttfaṣil ɣef annect-agi. Daɣen yella uḥric adelsan, donc le côté culturel. Voilà. Tanemmirt. Ahat amek i wen-id-tusa tikti, wakken ass-agi ad s-tinim dakken timkarḍit-agi, ad nuɣal nqeddec di leqdicat-agi, ur nettɣimi ara kan di leqdic-nni swayes i tettwassen temkarḍit? Tanemmirt a weltma-tneɣ, asteqsi-agi yettuɣal dima, axaṭer ẓran-aɣ ama akka sur internet, ama on n'a pas eu l'occasion akkagi di tiliẓri yemxalafen, d acu kan di ṣṣenfat n imaṭṭafen neɣ radyuwat akka s umata, xersum akka Radio Ṣṣumam neɣ radyuwat dinna ɣur-neɣ. Donc steqsayen-aɣ-d asteqsi-agi, ayen d-icudden ɣer leqdic, nekkni nessewseɛ aḥric, ulamma tella une adhésion, tella l'adhésion s umata, il y a une volonté, donc llan wigad iqedcen deg temkarḍit, ama d tulawin, ad sen-nerr tajmilt akk, dɣa ad farṣeɣ tagnit ad sen-sɛeddiɣ sslam, grâce à win nessaweḍ ɣer win d-nessaweḍ akka tura. Donc les collègues irkelli, ama d tulawin-nni, ama d irgazen, yal yiwen s yisem-is wiki ɣ-ittɛawanen, nettcawar akka, nxeddem des réunions, des coordinations, nxeddem particulièrement avec notre vice-président chargé de l'APC, chargé de volet culturel, donc Mass Ḥmed Adaɛla, s-rreɣ tajmilt tameqqrant, i d-ittbeddayen ɣer ɣur-neɣ. Donc nxeddem akka aḥric-agi adelsan, neɣ pédagogique, neɣ littéraire aussi. Donc tella une volonté. Ulamma arrac n la région pour les encadrer, wakken pour éviter, pour un meilleur encadrement, i wakken daɣen ur ttruḥun ara ɣef les flux sociaux, d wayen, Hat teẓriḍ akken ayen akk. Hat Mass Yimuni, d akken annect-agi i ken-iǧǧan i wakken ad tewsɛem akter di leqdic-agi-nwen. Exactement. Encore mi nesɛa un personnel daɣen rajeuni au sein de la bibliothèque, nxeddem, nesɛa une volonté, d annect-agi, nebɣa i wakken ad nkadri arrac-nneɣ, imi llant akka, twala tura leqdic adelsan ixuṣṣ. Tikwal d ttawilat, nekkni tettwalim c'est une zone rurale, donc une zone rurale, twalaḍ yettɛar akka leqdic ama i tdukliwin. Nekkni imi neṭṭafar timkarḍit, neṭṭafar taɣiwant, tella une volonté, il y a quand même les moyens, nessaweḍ i wakken, ɣas akken mačči d ttawilat imeqqranen, d acu kan llan ttawilat i wakken ad nexdem, nkadr arrac, nessaweḍ armi d l'adhésion 240 adhérents, akka deg yiwet la zone rurale, neɣ akka, voilà, di tɣiwant n Tifra s umata. D amḍiq ahat d yettafen iman-nsen, ladɣa ahat ilmeẓyen n tama n Tifra, i wakken ahat, ɣas ulamma ahat yettili-d lexṣaṣ deg imekwan dinna, i wakken, lexṣaṣ i wakken ad kksen lxiq, neɣ i wakken ad xedmen les activités-nsen, ufan-d ahat timkarḍit-agi beddemma, i wakken ad ttikin deg-s, i wakken ad xedmen leqdic-nsen. Amek akka llant ahat yid-neɣ, kan ma tsurfeḍ-iyi a Mass, Sandra d Yasmin, d Yasmin akked d Lila, kunti ahat tusa-yakent-id tikti i wakken ad tettikimt di temkarḍit-agi, ad tkecmemt i wakken ad tqedcemt yid-s, amek ahat i d-tufamt di tazwara, amek i kent-tusa tikti-agi i wakken ad tkecmemt di leqdic-agi dɣa temkarḍit-agi? Tanemmirt-im ɣef usteqsi-agi-nni. Nɛam, parce que deg la bibliothèque-agi nufa-d Mass Ɛezdin Yamuni, netta s-nniɣ tanemmirt-ik aṭas aṭas. Netta i ɣ-ittɛawan nexdem la chorale, nexdem le théâtre aussi. Mais à la fin nufa-d akken cwiya les problèmes, mais à la fin nréussi-d akkit, nufa nxeddem ayen la musique, nettɣenni akkit. D annect-agi-nni i ɣ-iǧǧan bac ad nkemmel. Même nesɛa la volonté i wakken ad nexdem. Slimani Yasmin, amek kemmini ahat i kem-id-tusa tikti, nniḍ-as ass-agi ad kecmeɣ, nekk ad ttekkaɣ di leqdic-agi, ad d-tessehgi temkarḍit-agi n tama-nwen dinna? Di tazwara, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen, tanemmirt ɣef tnubga-agi-nwen. S yisem-iw, s yisem Mass Yamuni Ɛezdin, ad wen-iniɣ di tazwara lliɣ di temkarḍit, ala leqraya. Ɣareɣ kan, mi d-yusa lweqt ikcem-d Mass Yamuni Ɛezdin, ifka-yaɣ-d ccɣel, ifka-yaɣ-d les chances ad nexdem ayen nniḍen. D'ailleurs, yettɛawan-aɣ même di leqraya, yettɛawan-aɣ daɣen di la culture, même nekkenti nesɛa la volonté, donc ufiɣ-d iman-iw, ssarameɣ, ncallah, ad nesɛu les chances lɛali ɣer zdat. Kif kif, kif kif aseqsi daɣen tik Slimani, yella kemmini daɣen tik, amek ahat i kem-id-tusa tikti i wakken ad tettekkiḍ di leqdic-agi n temkarḍit? Di tazwara, ad wen-iniɣ azul fell-awen, tanemmirt ɣef tinubga-agi-nwen. Déjà, deg wasmi lliɣ d tameẓyant, lliɣ ḥemmleɣ la musique. Donc ṭṭafareɣ kan anda i yella leqdic, la musique, ad t-tebɛeɣ. Donc, asmi d-yusa Mass Yamuni Ɛezdin, yelli-yaɣ-d tiwwura akken ad nexdem, ad neqdec di la chorale i yeṭṭafaren timkarḍit n Ikeǧǧan. Wa neḥfeḍ daɣen la musique, ad nɣenni. Tanemmirt. Mass Ɛezdin, dɣa, d acu tzemreḍ ad ɣ-d-tmeslayeḍ ɣef la chorale-agi i tettheggam ɣur-wen? Justement, ayen i d-icudden ɣer la chorale neɣ ccna-agi-nni akka, tizlatin n tmurt n temnaḍt n tmurt n Leqbayel, nxeddem akka ṣṣenf-agi, ama le moderne, particulièrement le moderne, dɣa ad farṣeɣ tagnit, weltma-tneɣ, i wakken dagi, le plateau n Dzayer News, i wakken ad rreɣ tajmilt irkelli wigad akk i t-ichargé de l'encadrement, xaṭer mačči nekk i ixeddmen akka i ttsentriɣ, d acu kan, nekk i ttsenkadriɣ-ten. Donc, le personnel chargé de l'instrumentalisation, akked ayen i d-icudden wigad i yesseḥfaḍen lmuziga. Donc, ama d la percussion, ama d la guitare, ama d le solo, ama d ayen i d-icudden akked ttawil-agi neɣ le synthétiseur irkelli. Donc, tarbaɛt n lmusiqa akka s umata, s-nerra tajmilt tameqqrant. Donc, ama la chorale Izumal. Izumal, nextar-d isem-agi Izumal, les symboles, s tutlayt tefransist. Donc, Izumal, azamul, Izumal. Dɣa, deg waggur, deg yennayer 2015. Donc, yennayer 2965 akkagi. Donc, nhegga-d akken i leqdic n sin wussan. Imir i nessaweḍ tikti, xaṭer nwala une chorale tusa-yaɣ-d si berra. Nenna-yas tura nekkni nger tismin akken lɛali deg teqcicin-nneɣ, deg warrac-nneɣ ilmeẓyen, i wakken ad xedmen une chorale. Nenna-yas i wakken ur nxeddem ara chorale. Le 3 janvier, tlul-d la chorale Izumal. Ad rreɣ tajmilt i Mass Ɛecwi Redwan daɣen, d yiwen iɛawen aṭas, aṭas di temkarḍit. Netta i d-yefkan isem-agi Izumal. S yisem-is d aselmad n tutlayt n tmaziɣt, Sseɛdi Ɣeslam. Dɣa, yefka-d isem-agi, nextar. Ayɣer ahat d isem i textarem i wakken ad s-tefkem i terbaɛt-nwen? Nextar-it d Izumal, axaṭer ur nebɣi ara nextir isem kan ara yemmten din yakan, neɣ ara yeqqimen ur yettidir ara. Donc nextar akka i lebda, d isem n Izumal, Izumal, ɣas ttruḥun warrac, ttimɣuren, ttruḥun wiyaḍ, d acu nxeddem-it, yeɛni, ɣas nruḥ nekkni daɣen, ad d-run wiyaḍ, ad Izumal ad qqimen d Izumal. Donc, ad qqimen les symboles. Nqeddec akka dinna di temkarḍit neɣ di le foyer de jeunes. Donc, axxam n yilmeẓyen i yellan kan kra n lmitrat kan ɣef temkarḍit i d-izgan temnaḍt Ikeǧǧan, tɣiwant n Tifra. Donc, nessaweḍ nxeddem-d une chorale, nutni ttunkadrin-ten, ɣaren les textes, répétin, sewjaden avec un programme. Donc, akka. Almi nessaweḍ nruḥ di yal tamnaḍt, nruḥ am Tizi Uzzu, nruḥ ar Bni Ksila, bla ma nettu, akkit aṭas les participations, beaucoup de tableaux d'honneur i d-newwi, donc, atan, Dɣa bdem kan, dɣa wayagi, dɣa tqeddcem, tennam-d tettikim deg waṭas n tamiwin n tmurt. Ma neẓra d akken ad tettikim taggara-agi kan deg yiwet n temzizla neɣ deg yiwet n, ma nezmer kan, tafaska, ma nezmer ad d-tmeslayeḍ fell-as, d wacu ahat i tḥerrem di tfaska-agi? Tanemmirt tameqqrant, dɣa à l'occasion, atan wwiɣ-d yid-i le trophée, neɣ le cadre, l'attestation d'honneur i ɣ-d-rran dinna. Tagi d tafaska, donc, un festival, tafaska tadelsant, Festival national des chorales, i d-yellan di temnaḍt n Beskra, lwilaya n Beskra, anda ttekkat 10 lwilayat, donc 10 wilaya. Nekkni nḥerra-d akka tettwalim, voilà, donc, lamḍiq wis sin, arraz wis sin, d arraz wis sin, arraz amezwaru yuɣal i la wilaya organisatrice Beskra, nekkni deg umḍiq wis sin, anda ttekkant aṭas, ama di tama umalu, ama di tama n wenẓul, neɣ di tama usamar, ttekkint akk i tama d Tbessa, Mustɣanim, dɣa dinna, di Tyaret, faṛes tiwni teqcicin-agi d warrac akkit la chorale, axaṭer ulamek ad ten-id-nawi irkelli, nextar-d akken usant-d tlata yid-neɣ. Ad farṣeɣ tagnit kan, sumḥ, surfeḍ kan, axaṭer di la chorale-nneɣ llant teqcicin, snat n tlemẓiyin, le conseil communal de jeunes d'Akfadou. Donc, nexdem yid-sen la bibliothèque akked le conseil de jeunes, asqamu aɣiwan n yilmeẓyen n Ukfadu. Dɣa nexdem yid-sen collaboration, nxeddem akka yiwen leqdic i ɣ-isduklen, ad rreɣ tajmilt tameqqrant i le président Mass Ɣilas Ɛebdus, akked teqcicin daɣen n la chorale, ama d Yasmina neɣ d Silya. Daɣen i yettekkin di la chorale, rzant ar din, walant amek i xeddment les chorales nniḍen, walant lɛeqliyat nniḍen, ffɣent, suffɣent tikkelt tamezwarut, nerẓa les tabous daɣen, ulamma nexdem plusieurs festivités, aṭas n les galas akkagi i nexdem dinna di temnaḍt n Ikeǧǧan, donc rezzunt-d les familles, nexdem setta les soirées di Remḍan, setta les soirées alamma d ṣṣḥur. Donc c'est, d acu ay surfeḍ kan, axaṭer, ad kemmleɣ, axaṭer c'est très important, axaṭer nessaweḍ tura tameṭṭut n Ikeǧǧan neɣ tameṭṭut n tɣiwant n Tifra, nessaweḍ nessufeɣ-itt ɣer lberrani. Truḥ ar Beskra, ssnent-d, walant, ḥefḍent-d, c'est des expériences, d ayen yessferḥen aṭas. Walaɣ deg-sent d akken nnernant-d, axaṭer nexdem un bilan mi d-neqqel di le festival, donc anda i d-newwi arraz wis sin. Donc, quand même, la chorale-nneɣ ɣas akken cṭuḥ n ttawilat kan, nessaweḍ ad d-nawi arraz wis sin deg tfaska, yeɛni dans un festival national. Ad nuɣal ɣer tlata yid-kent, kent i yettekkin di la chorale. D acu d aḥulfu ahat i tḥussemt mbeɛd imi tḥerramt arraz-agi wis sin di tfaska-agi? Sandra. Après, mi d kan arraz-agi-nni, newwi-d deuxième prix. Nwala belli kan nezmer ad nexdem, ɣas akken ur nesɛi les moyens, mais toujours nesɛa la volonté i wakken ad nkemmel, même Ccix Ɛezdin ixeddem-aɣ lkuraj, iqqar-aɣ-d ilaq ad tkemmlemt, tzemremt ad txedmemt plus. Yasmina, ya ddra-agi twalamt-tt belli d ayen ara kent-irnun afud akter i wakken ad txedmemt, u ad tkemmlemt di leqdic-agi txedmemt akka? Tazwara, mi nruḥ kan nessaweḍ nruḥ ar dinna, neẓra aṭas n lwilaya, aṭas medden i d-yerzan sinna, nwala-ten, nehḍer yid-sen, d yis ad nesɛu la volonté kter. Uqbel akken i tt-nesɛa, nesɛu la volonté kter, ad nexdem. En plus, yella yid-neɣ Mass Yamuni Ɛezdin, yettili yid-neɣ, ad nerẓ akk, yeɛni, ayen i ɣ-ijinin, ilaq ad nessaweḍ, ad naweḍ ar wayen i nebɣa. La volonté i d ṣṣeḥ, donc. Lila, kemmini daɣen. Après, deg mi d-newwi arraz wis sin, d ayen i ɣ-isferḥen aṭas. Nwala belli nezmer ad nexdem, ɣas deg lqella les moyens, deg lqella n lweqt, mais nwala belli nezmer. Donc, ad nexdem akken ad nessiweḍ merra leqdic-nneɣ i lɣaci. Amek ahat i kent-tɛawen ahat tagi, neɣ leqdic-agi txedmemt, amek i kent-tɛawen ahat di tudert-nkent n yal ass? Après, neɣ amek i twalamt, neɣ amek i txedmemt, teqqaremt, en même temps txedmemt di leqdic-agi, ay adra, ur d-yelli ara hakkagi d ugur ɣef leqraya-nkent, neɣ au contraire, yerna-yakent ahat akter ɣef la... Anect-agi-nni yebɛed akk ɣef leqraya. Parce que asma txeddmeḍ la musique, leqraya ilaq ad tessineḍ juste ad txedmeḍ, ad tdiviziḍ lweqt-ik. D anect-agi-nni d ṣṣeḥ. Kif kif ahat, neɣ yiwet tikti. Ttwaliɣ, donc, la culture neɣ leqraya, c'est la même chose. Nekk, pour moi, leqraya d ayen ibanen, ulac l'élève ara isemḥen f leqraya-s, mais la culture-agi daɣen deg-s tettrebbi-d aqcic ad yesɛu, ad yimɣur, ad yefhem. En plus daɣen leqraya, akken tenna akka weltma Sandra, d diviser lweqt. Ma tessneḍ ad tdiviziḍ lweqt-ik, ad txedmeḍ, ad treyusiḍ, neɣ ad trebḥeḍ di kullec. Voilà, donc la culture, nettat i ɣ-d-issalayen di niveau-nneɣ. Nek ma Lila daɣen tefka-yam afud ahat akter, neɣ ur d-yelli ara akk d ugur, neɣ au contraire tella-d tɛawen-ikem akter di... Ala, leqdic-agi ad nxeddem akka, ur d-yelli ara d ugur, xaṭer nxeddem deg les week-ends, deg lweqt-nneɣ, ayen kan nruḥ ad nxeddem lecɣal nniḍen, nruḥ nḥeṭṭ la musique, deg-s ad nesnerni tamusni-nneɣ. Tanemmirt. Mass Yamuni Ɛezdin, ay adra leqdic-agi d-tettheggim, yettili-d kan di Tifra, neɣ yettili-d di lwilayat nniḍen? Uqbel ma kem-id-wajbeɣ, ma ɣas kan ad d-rnuɣ kan akka yiwet n tamawt, d akken tiqcicin-agi-nni d tid yufraren deg uḥric n leqraya. Ad neḥṣu d akken sɛant 15 n iswiren lɛali, iswiren lɛali di, yeɛni, le parcours-nsent irkelli, mačči ḥaca aḥric-agi n useggas-a. Daɣen, ulamma nettmeslay-d ɣef la chorale kan, imi d-nenna zgelli lweqt usewjed, asewjed yella-d di cṭuḥ n wussan kan, s qella n ttawilat. D acu nessaweḍ newwi-d arraz wis sin. Donc, sɛant une volonté, dinna nger-as tismin lɛali, xedment une concurrence d tiyaḍ irkelli, ruḥent-d si Tunisie, robe kabyle, daɣen arrac-nni rzan. Wakken, donc, les membres du jury, quand même, reconnu, twalam, la première place tuɣal i la wilaya organisatrice, dagi fiḥel ma nehder-d ɣef ttfaṣil ɣef annect-agi. Daɣen ad greɣ tiɣri, ma yessumḥeḍ, ad faṣ tagnit i wakken ad greɣ tiɣri, imi la chorale tḥerra-d arraz-agi ukiɣ d-iswin lawan-a, win izmer ad d-ifk afud d lemɛawna i temkarḍit, ad nemɛawan irkelli akkit, axaṭer ad s-nerr tajmilt. Ad rreɣ tajmilt daɣen i Mass Ḥemdad Ɛli, vice-président de l'APC, et ipromet-aɣ des cadeaux akka individuels, ad ɣ-d-fken afud, yeɛni, di tɣiwant, i wakken ad s-nerr tajmilt akkit i les membres de la chorale. Daɣen, wid-agi izemren ad ɣ-d-ɛawnen i wakken ad nexdem une fête, ad nexdem un gala, anda ad s-nerr tajmilt akkit wigi ɣ-icebbḥen akka. Cebbḥen daɣ la wilaya n Bgayet, imi c'est un festival national, d nekkni i yerzan au nom de la wilaya de Béjaïa. Ad uɣaleɣ ar leqdic-a. Ma d leqdic, mazal ahil ɣer zdat, llan nesɛa akkagi kra n lemɛarḍat ɣer sommet, yetteddu-d le 20 avril, le 20 avril atan ilḥeq-d. Donc, nesɛa des invitations d'ici et de là, au niveau de la wilaya de Béjaïa. Leqdic iɛeddan, nruḥ un peu partout. Soit des communes de la wilaya, neɣ ɣer Buzgan, Tizi Uzzu, neɣ nruḥ akka i nerza. Anda wi tzemrem ahat. U sya ar zdat, daɣen, tik ad txedmem leqdicat berra, daɣen, tik n tama-agi-nwen, mačči kan di, ur tettɣimim ara kan ahat deg yiwet n tama. Et bien sûr, nekkni anda i d-tersa tnubga, y a pas, anda i ɣ-d-solliciten avec un grand plaisir. Ad nruḥ ad nettekka. Daɣen, voilà, imi tura nekkni neṭṭaleb ttawilat kan, u ttawilat n déplacement, sinon, c'est tout. Ma neẓra dakken ahat leqdic-agi neɣ timkarḍit-agi ahat i d-yellan beddemma, wakken ahat ad d-theggim leqdicat-agi yemxalafen, tusa-d ahat deg yiwet n tama ahat yettwaɛezlen. Aya dra d ayen i ken-iǧǧan neɣ d ayen i wen-fkan afud akter, twalam ahat dakken ilmeẓyen yewwi-d lḥal i wakken ad sɛun imekwan, ssagan iwraren, mieux que wakken ur ttabaɛen ara ahat yal abrid. Tusa-yawen-d tikti-agi, tennam-as i wakken ad nexdem, wakken ad tjemɛem ilmeẓyen ɣer tama, ɣer temkarḍit-agi. Anɛam a weltma, tanemmirt tameqqrant f isteqsi-agi, xaṭer telliḍ-iyi-d yiwet, mačči kan yiwet ṭṭaq, d acu d yiwet n tewwurt i wakken ad d-mmeslayeɣ ɣef tenqiḍt, ad d-greɣ tiɣri. D akken les parents mazal ur d-giren ara arraw-nsen l'adhésion ɣer la bibliothèque, ɣer temkarḍit, il est temps ad ten-id-gren. Y a pas de, ata gwanan ad d-inin lḥeqq. Daɣen, di akkagi ula tella la maison de jeunes daɣen, ad d-gren arraw-nsen i wakken ad yili leqdic, i wakken pour les encadrer, yella l'encadrement lɛali, war tura ad d-inin lḥeqq. Donc, d ayen yessefraḥen aṭas, u akka, ɣer-sen di ussan n usteɛfu, ma ffɣen aḥric n leqraya, akka deg unebdu. 3 cchur, tufiḍ yuɛer lḥal-is, twalaḍ tura les flux sociaux yuɛren, ad ṭṭfren yir abrid, donc, d ayen, donc, nekkni ad nettunkadri-ten, ad ten-id-ceggɛen, l'adhésion, une photo, deux extraits de naissance, deux photos plutôt, un extrait de naissance, ad d-rzun ɣer temkarḍit, y a pas de souci, ad ten-nenkadri. Wali yiwen ad yekcem, nesɛa le club vert, i ixeddmen akka, le club vert, ayen i d-icudden akkit ɣer ugama, akka s umata. Nesɛa le club dessin, l'atelier d'écriture, les après-midi littéraires, anda ḥebbḍen akka tiqsiḍin, ɣrazen-d ama s tmaziɣt, ama s tefransist, nettdécortiquer, ɣer taggara nettfakkat avec un résumé pour des grands titres, akkagi, ama Kateb Yasin, Lmulud Mɛemmri, récemment kan nexdem Neǧma. Donc, d ayen yessefraḥen. Daɣen deg uḥric daɣen adelsan, culturel, twalaḍ la chorale, win yebɣa ad yekcem ɣer la chorale, neɣ ɣer umezgun, neɣ merḥba s-yes, avec plaisir. Ay dra, d ayen swayes sreḥben s waṭas imezdaɣ n tama-agi. Nezzeh aṭas. Neɣ ahat tufam-d iɛewwiqen, neɣ ala xaṭi, ala, ala xaṭi. Tura ayen swayes i gerrun sɛa snan, d acu kan xaṭi, ulac uɣilif. Nekkni nessaweḍ, fkan-aɣ une confiance, ad rreɣ tajmilt tameqqrant, tameqqrant, tameqqrant akk i les parents, akk daɣen d tɣiwant, imi fkan-aɣ-d toute confiance, yeɛni nxeddem d yiwen laman, nertaḥ, y a pas de souci. Imawlan daɣen n warrac, atnan usan-d, rzan yid-i armi d Beskra. Je remercie entre parenthèses tout le personnel chargé de l'encadrement, mi nerza ar Beskra, ama d irgazen, ama d tulawin, yal yiwen d-issen, yal yiwen d-issen. Donc, imawlan daɣen fkan-aɣ-d arrac-nsen. Wid i gad mazal, il est temps tura ad d-kecmen pour un meilleur encadrement, i wakken daɣen ad afen iman-nsen ɣer zdat. Hedra, tufam-d iɛewwiqen di tazwara, neɣ uguren? Tura chaque, nekk am d-iniɣ tidet kan a weltma-tneɣ, tura chaque début yesɛa ugur akka, yesɛa iɛewwiqen. Donc, sincèrement, tura nufa-d une équipe texdem di temkarḍit, ad sen-nerr tajmilt tameqqrant, wigad iruḥen sina, yal yiwen anda i d-yeggra, donc nessaram-asen daɣen afud igerrzen di leqdic-nsen tura. Nufa-d l'adhésion akka, donc, une vingtaine. C'est rural, c'est difficile, mais il faut trouver des techniques amek ara txedmeḍ. Akka d ttawilat akkit. Bon, nekkni akka c'est une expérience, akka deg le mouvement associatif, mbeɛd mi d-tṣaḥ tegnit lliɣ ɣef uqerruy, responsable de la bibliothèque, ufiɣ des stratégies d'ici et de là, CNC-agi, nessaweḍ armi tt-nseḥqen 240 dans une zone rurale kan akka. Donc, d ayen yessefraḥen aṭas. Hataya. Donc, llan wuguren ɣer di tazwara, c'est normal. Mbeɛd, cwiya cwiya, atak leqdic anda yewweḍ, nessaweḍ armi d-newwi arraz wis sin, ncerref, on a honoré la wilaya de Béjaïa. Kunti ay dra tufam tettɛawanemt neɣ txeddmemt, neɣ tesɛeddayemt tiɣri i wakken, i wiyaḍ, neɣ wid yeqqaren yid-kent, neɣ wid i tessnemt akkagi, i wakken ad ruḥen tama-agi, i wakken ad ruḥen ad ttekkin di leqdic n temkarḍit-agi? Nesɛa les amis akkagi-nni, tiswiɛin qqaren-aɣ-d, f acu sebba akka txeddmemt la chorale, tesruḥemt deg lweqt-nkent, akkagi-nni merra. Mais llan wiyaḍ-nni daɣen, nessaweḍ i wakken, nettisi, ccɣel neqqar-asen lɛali s la chorale-agi-nni, fehmen-aɣ-d daɣen aṭas ccɣel, nesɛa, fehmen-aɣ-d, keččmen-d la chorale-agi-nni, ttɣennin akkit yid-neɣ. Ay, kemmini ɛla. Am d-iniɣ ṣṣeḥ, deg uɣerbaz alemmas n Ikeǧǧan ulac l'élève mu nniɣ ara, yyaɣ ad tkecmeḍ ɣer temkarḍit. Iwacu? Puisque nekki akkin-agi ufiɣ iman-iw, suliɣ-d niveau, ama di leqraya, ama deg la culture. Donc, atan akka i ɣ-d-qqaren, kimten akka aṭas les amis i nesɛa, qqaren-aɣ-d iwacu. D'ailleurs, nekkenti aseggas-agi nesɛeddi le BEM, qqaren-aɣ-d iwacu, d asruḥuy n lweqt, neɣ s iwacu, neɣ s, kul yiwen amek i yeẓra, ama kul yiwen amek ay diviser lweqt-is. Donc, ssarameɣ akk les élèves, widak akk i ɣ-d-yettwalin d widak akk i ɣ-d-yettmeḥsisen, ssarameɣ ad kecmen yakk ar temkarḍit. Nekki, deg lycée-nneɣ qqaren-iyi-d akk d leqdic yelhan. Ncallah ad tkemmlem. D'ailleurs, nesɛa le groupe dinna. Nessen akk meḥsub lqima la musique. Ẓran belli la culture tettɛawan. Ay dra tami d-wwim arraz-agi, d ayen i ten-iǧǧan, neɣ d ayen ara ten-iǧǧen, ahat sya ar azekka, ula d nutni ad sɛun asirem i wakken ad awḍen ayen i wer tewwḍemt akka kunti, neɣ ad tawḍemt daɣen tik, ncallah, ɣer wayen yelhan, ɣer wakter n wayagi. Ay dra sɛan asirem i wakken dɣa ula d nutni ad d-awin arrazen yecban wigi, ad kecmen daɣen ɣer temkarḍit-agi. D ṣṣeḥ, sɛan merra asirem. D ayen i ten-iɛeǧben ahat, bɣan ula d nutni ad inin akka am kunti. Qqaren-aɣ-d merra, amek i tessawḍem annect-agi, melmi kan i tebdam? Neqqar-asen, la volonté, si on veut, on peut. Tesma win yesɛan lebɣi ad yaweḍ ɣer wayen yebɣa. Tanemmirt-nkent. Mass, ad nuɣal ar Mass Ɛezdin Yamuni, amek ahat kunwi, llan wid i ken-yettɛawanen akka s tedrimt neɣ taɣiwant tettili-d akka ɣer tama-nwen deg wayen yeɛnan leqdicat-agi-nwen akk? Tanemmirt. Nekkni si bibliothèque municipale neṭṭafar taɣiwant, ttɛawanen-aɣ win izemren, ayen iwulmen, ayen illan, ulac uɣilif. Donc, voilà, ttɛawanen-aɣ s wayen izemren, ama d ttawilat-agi, ama nesɛa des festivités, neɣ ama d ttawilat usiweḍ, akkagi, transport. Donc, tajmilt i les chauffeurs irkelli daɣen l'APC yettneɛtaben di chaque, akkagi, événement. Voilà, daɣen, sihen sigi, llan wigad i ɣ-d-yettɛawanen, ma nesɛa des festivités, donc des soirées comme ça, neɣ d les galas, neɣ d les sorties, parce que nxeddem des sorties aussi, sorties historiques aussi, hein, les dates historiques, ama le 19 mars, 5 juillet, le 20 août, nruḥ le congrès de la Soummam, puis ad ẓran d warrac, ainsi de suite. Donc, plus nruḥ la piscine Amirouche, deg Mezwara, donc, di temnaḍt n Ukfadu. Donc, ça veut dire, llan wigad akka i ɣ-d-yettaken ddeɛwa, ttɛawanen-aɣ akka. I tɣiwant tettɛawan-iken akka? Taɣiwant tettɛawan-aɣ s wayen s tezmer. Tebda-d ɣer ɣur-neɣ di chaque sollicitation, nniɣ-am-d ad faṣeḥ tagnit tikkelt nniḍen, le vice-président chargé de la culture, yeɛni ibedd-d ɣur-neɣ. Netta, il est amzun détaché. Donc, ayen i s-neṭleb, ḥaca yiwen ur yezmir ara. Donc, yettɛawan-aɣ. D acu tessaramem kunwi sya ar zdat i wakken ad yuɣal leqdic-agi-nwen? Ay dra ad yeqqim kan dagi, neɣ tessaramem i wakken ad yimɣur akter, ur yettɣimi ara kan di temkarḍit, neɣ di Atan awal tenniḍ-t-id, ulac win ini-as d acu i tḍemɛeḍ, ay dɣa ini-as ad waliɣ d tafat, haka. Donc, ula d nekkni d ayen nessaram. Atan nruḥ ar Beskra, pourquoi pas. Mazal tifaskiwin nniḍen daɣen, donc ɣer taggara ad d-fkeɣ akka anda nettekki. D acu, pourquoi pas, pourquoi pas, ad nexdem des relations daɣen, akka, même ici, au niveau d'Alger, neɣ di les grandes wilayas, voilà. Tagi d tafaska tamezwarut deg i tettikim deg i tḥerram arraz-agi, neɣ tettikim di tfaskiwin nniḍen? D tafaska tamezwarut. Tagi d tafaska tamezwarut i nettekka, c'est la chorale. D tafaska tamezwarut, voilà. Donc, d lɛali, ha-t-ak le résultat anda yewweḍ, akka, c'est une aussi réponse. Yeɛni ad walin, walan tura imawlan, ẓran, imi nerza ɣer Beskra, pendant les 6 jours i nettnusi nella din, thennan, thennan, ila l'encadrement, ila le personnel. Donc, imi nerza din, dans des séances de répétition, d lxedma i nxeddem, mačči d akellex. La preuve est là, regardez, nruḥ sagi nrépéti pendant 3 jours. Newweḍ ar din, newwi-d arraz wis sin, mais même newweḍ ar dinna, dans les moments réservés Répétition, nettrépéti sévèrement, yeɛni, il y a la rigueur, il y a la persévérance, u lḥemdullah, le fruit, il est là. U mazal d'autres consécrations, inchallah. Ahat yella ubrid i wakken ad tessikem di tfaskiwin berra n tmurt, mačči kan daxel n tmurt-nneɣ. Justement, tenna-tt-id teqcicin de façon indirecte zgelli, imi labudda ad d-nini tura, imi nella di temnaḍt n Beskra, mazal il y a des contacts, ama di temnaḍin-agi n Tlemsan neɣ Mustaɣanim, après les examens-nsen, xaṭer tura nekkni berra n tmurt, mačči kan berra n tmurt. Berra n tmurt, non, ur nesɛi ara des contacts, avec toute sincérité, on n'a pas de contact pour l'instant. On n'a pas même un travail de collaboration avec la bibliothèque, yeɛni, akka di tmurt n Fransa, neɣ tmurt n Kanada, neɣ tmurt-agi n berrani, ur nesɛi ara akka, yeɛni, xaṭer. Pour l'instant, on n'a pas de contact. Ad nuɣal ɣer Lila d Yasmin d Sandra. Kunti ahat imawlan-nwen, amek ahat i sent-id-yusa arraz-agi i tḥerramt akkagi? Nekk toujours qqaren-iyi-d toujours ilaq ad tavansiḍ ar zdat. Ttɛawanen-iyi, xeddmen-iyi lkuraj, qqaren-iyi-d d lḥaǧa lɛali i txeddmeḍ. Même fkan-iyi la confiance, parce que toujours mi yella Mass Yamuni Ɛezdin, tteklen, ur tqelliqen ara akkit. Qqaren-aɣ toujours ilaq ad txedmeḍ, parce que mi d-walan newwi-d arraz-agi-nni, qqaren-aɣ-d lḥaǧa lɛali i txedmeḍ. Nekki di tazwara ad s-nerr tajmilt tameqqrant i mes parents, donc nutni i yi-ǧǧan, nekki toujours qqaren-iyi-d, mi ara sen-iniɣ ur xeddmeɣ ara, qqaren-iyi-d ilaq ad txedmeḍ. Mmalen mliḥ, déjà, ama d gma, ama d yemma, ama d baba, toujours qqaren-iyi-d xdem leqraya-m, toujours akka i d-qqaren imawlan, zwir di leqraya-m, en même temps ad d-teṭṭfeḍ sya, ad d-ternuḍ sya. En plus, il a la confiance à monsieur Yamuni, fkan-as la confiance. I kemmini a Lila? Am akken i d-tenna tmeddakelt-iw Yasmin, qqaren-iyi-d ur ttsemmiḥ ara deg leqraya-m, kemmel. Qqaren-iyi-d ur ttsemmiḥ ara deg leqraya-m, kemmel. Fkan-aɣ la confiance. Donc ferḥen mliḥ, ɛla ẓran belli kan nexdem un bon classement, mais ur ẓran, ur ḥṣan ara belli kan nawi arraz-agi, donc d ayen s-iferḥen aṭas, aṭas. Hedra ahat imawlan n Sandra d Lila d Yasmin, ass-agi ferḥen mi d-ḥerran ahat arraz-agi. Hedra ahat ur d-ttruḥun ara ɣur-wen akkagi imawlan n wiyaḍ neɣ ilmeẓyen nniḍen, i wakken ahat ad d-ssutren ar ɣur-wen, i wakken ad tɛawnem ilmeẓyen-nsen, u ad kecmen di leqdic-agi-nwen akk. Tura weltma, akk d ayen nessaram. D ayen nessaram ad d-ɛawdeɣ ad d-geɣ tiɣri tikkelt nniḍen, i wakken ya wigad nniɣ-d ur d-nekcim ara ad d-kecmen. Mbeɛd yal yiwen ad ixtir d acu yebɣa. Nekkni daɣen nettwali, nxeddem-as akka, nettwali akka pendant une semaine, 15 jours, ad nẓer akka aqcic ar wacu ara yeḍfer. Ma yella le club culturel, neɣ le club scientifique, le club vert, neɣ le club d'histoire. Donc voilà. Donc, d tagnit anda ad farṣen tagnit tura i wakken ad d-kecmen ɣer temkarḍit. Wigad nni mazal ur kcimen ara, ad d-rzun ɣer ɣur-neɣ. Ma f leqraya-nsen, xeddmen daɣen aḥric ya volet culturel, volet pédagogique au sein de la bibliothèque aussi. Tella daɣen, ad rreɣ tajmilt i ccix n l'informatique, il y a des cours d'initiation en informatique, imecṭaḥ di la salle réservée pour les cours d'informatique au sein de la bibliothèque. Ad nuɣal daɣen ɣer dima ɣer teqcicin-agi. Kunti tennamt-d mačči d lakura kan nxeddem, nxeddem daɣen deg umezgun, neɣ le théâtre. Acu tzemremt daɣen dima ɣef tejriba-agi tesɛamt di le théâtre neɣ deg umezgun? Uqbel ma nexdem, nahi qbel la chorale, après neqqel le théâtre, nexdem daɣen en même temps la chorale d le théâtre. Mais mi nxeddem le théâtre, yeɛni, d lḥaǧa lɛali, nettekkes asetḥi, yeɛni, les pièces théâtrales i nxeddem, ccɣel tettɛellim les leçons, ccɣel chaque pièce théâtrale nexdem tesɛa lmeɛna. Tesɛamt iswi deffir yal taceqquft umezgun, tesɛamt deffir-s iswi. I kemmini daɣen? Voilà, akka, donc yiwen ma yebɣa mačči ala la musique neɣ ala amezgun ara yetbeɛ, nettabaɛ la musique, nettabaɛ kul yiwen d acu i yessi, kul yiwen d acu i yettaf iman-is, yiwen yettaf deg umezgun, yiwen yettaf deg la musique, am weltma-tneɣ tettaf iman-is deg la musique, mi yettaf iman-iw deg umezgun, mais pourquoi pas, même la musique ttḥibbiɣ-tt. Ssarameɣ wiyaḍ-nni daɣen ad d-kecmen, lɛali amezgun, ttwalin, d'ailleurs ṣṣif complet nekkni nxeddem, nekkes-d akk, nexdem akk lmejhud-nneɣ i wakken ad nessaweḍ, aql-aɣ newweḍ-d les résultats lɛali. Tanemmirt. I kemmini daɣen, Lila? Am akken i d-tenna tmeddakelt-iw Yasmin, yal wa anida i yemmal. Xedmeɣ la musique, xedmeɣ amezgun. Amezgun d ayen yessawaḍ le message rapidement i public. La musique daɣen, nekk ttafeɣ iman-iw deg la musique akteṛ. Donc, deg tagi i kemmleɣ. Mass Yamuni, kunwi daɣ tettheggim-d le théâtre, à part ahat la chorale-agi, acu tzemreḍ ad d-tmeslayeḍ daɣen ɣef leqdic-agi i d-tettheggim? Ayen i d-icudden ɣer umezgun daɣen, d yiwen leqdic, soit déjà lukan ad neddem kan Remḍan iɛeddan, il y a six soirées, tlata soirées akken février, umbeɛd imi neṣfa Remḍan, nɛawed trois autres soirées, nexdem, daɣen zemreɣ ad d-iniɣ akka d tafaska, mačči mecṭuḥet kan akka, c'est-à-dire on n'a pas classé les lauréats, neɣ wigad i d-yufraren, d acu kan, newwi-d aṭas n tceqqufin, arrac-agi mi xedmen amezgun, walan, donc, il y avait le contact, il y avait cette expérience, uɣalen ḥefḍen, lemden, xedmen amezgun, voilà, nesɛa daɣen amezgun. Tanemmirt, ad muqel ma kufa xaṭer yeqqim-aɣ-d kan cwiya, ur ɣ-d-yeqqim ara aṭas n lweqt i ttiɛad neɣ beḥric wis sin n tsaɛet isallen, ahat ad nsuter yiwet deg-sent i wakken ad ɣ-d-ɣni a cappella neɣ tin i yellan tewjed neɣ tin i twala iman-is tezmer. Lila. Lila. D acu yeẓriɣ, d acu mi cfiɣ, siwa telt iyam di leɛmer-iw. Anida ddiɣ, anida lḥiɣ, d ussan i yezdeɣ wul-iw. Deg wass amenzu ul-iw yezha, amzun yelli-d s tsarut. Yebɣa ad yecnu ɣef tin yeẓra, ifaq s lwerd i tefsut. Ay yugi ad yettu ɣas tɛedda d lemḥibba-s tamezwarut. Ay yugi ad yettu ɣas tɛedda d lemḥibba-s tamezwarut. Tanemmirt s tussda, a Lila. Taggara, newweḍ ɣer taggara n uḥric wis sin n tsaɛet isallen. Mass Ɛezdin Yamuni, awal-ik aneggaru. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, tanemmirt a weltma-tneɣ, tanemmirt s waṭas, s waṭas pour l'accueil akked tedwilt-agi. Ttawet kan ɣer tagnit i wakken tiqcicin-agi ar tikkelt tamezwarut rzant-d ɣer tiliẓri, walant, ẓrant akk les différents services, donc d tagnit daɣen mmeslayent-d. U ad wen-d-iniɣ tanemmirt, ad s-iniɣ tanemmirt i Ṣeḥḥa Yugurten, ameddakel-nneɣ i ɣ-d-yessawlen i wakken ad nili gar-awen. Tanemmirt tameqqrant i leqdic i ixeddem daɣen. Ssarameɣ afud igerrzen irkelli dagi di Lezzayer News. Awal n taggara kan, ad d-greɣ tiɣri dakken nessewjad-d yiwet n tmeɣra akka di 10 yyam neɣ 15 n wussan, deg temnaḍt n Ikeǧǧan, di tɣiwant n Tifra, wigad i ɣ-zemren ad ɣ-d-ɛawnen i wakken ad nexdem tameɣra tameqqrant, tajmilt i teqcicin-agi icebḥen liḥala i d-yufraren deg umḍiq wis sin di tfaska i d-yellan di Lbeskra ɣer les chorales, ad ɣ-d-iɛawen daɣen win izemren ad ɣ-d-iɛawen, particulièrement ad d-nemmeslay annect-agi di lgala i d-yilin, tiqcicin-nneɣ ur sɛant ara, donc ilaq-asent lqecc. Nesɛa lqecc, nezmer ad d-nini nḥella-d amḍiq-agi wis sin, les membres du jury, ɛla ḥsab daɣen-nni les robes. Kunwi tessaram ahat i wakken ad ilint lemɛawnat, i wakken ad tennerni akter, neɣ ad yennerni akter leqdic-agi-nwen. Justement. Lila. Di tazwara, awal amenzu, ad s-iniɣ tanemmirt i yimawlan-iw, ttɛawanen-iyi, timkarḍit n Ikeǧǧan, ad sen-rreɣ akk tajmilt yiwen yiwen, d akk la maison du jeune, yal widak i ɣ-ɛawnen. I kemm a Slimani Yasmin, tazwara awal-im aneggaru. Ad wen-d-iniɣ i kunwi tanemmirt ɣef tnubga-agi-nwen, s lferḥ tameqqrant i d-rziɣ ɣer dagi ɣur-wen. Sserɣ tajmilt tameqqrant i Mass Yamuni Ɛezdin, am akken teẓram, s yes i d-newweḍ ɣer umecwar-agi, ssarameɣ d leqdic ay iɛeddin di tegnatin yelhan. Ad rreɣ tajmilt daɣen i yimawlan-iw, ama d ɛmumi, ama d xwali. Tanemmirt. S-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas, aṭas i Ccix Ɛezdin. Netta i ɣ-iɛawnen, s-iniɣ tanemmirt daɣen i le président du conseil communal de jeunes deg Fadun, netta daɣen yettɛawan-aɣ aṭas. S-iniɣ tanemmirt i yimawlan-iw, nitni i yi-ixeddmen lkuraj daɣen, bac ad nessiweḍ ar wannect-agi. Nekkni daɣen ad k-id-iniɣ tanemmirt s tussda, Mass Ɛezdin Yamuni, d anemhal n temkarḍit Ikeǧǧan di tɣiwant Ifra di lwilaya n Bgayet. Tanemmirt Slimani Layla, d Slimani Yasmin, akked Ɛcuq Sandra, kunti daɣen i d-iqeblen leɛraḍa-nneɣ, wid i ɣ-d-ittwalin, d taggara n uḥric wis sin, neǧǧa-yawen lehna war tufat.